Hnam timi hi a um lo tiah kan ti tikah mi tampi nih cun ziah Baibal ca chung zong a um ko ṭung an ti. Le Baibal ca chung zong um ko ṭung an ti tikah hin a si khe cu teh ti awk khin um. Asinain hnam hi a lehtuah in zeidah a si ti kha biatak te ruah mi si. Inn dam kong hi an chim lengmang tik seuin sa mu mu ka ngei ngai ve caah hnam kong hi tampi hnam nih a tuah timi hi ka hmuh ka tonmi hna an tampi. I hlanlio chan cun nan thei i kan pa le chan ah an paw a fah tuk tikah khan an rak a sik balmi pa, an rak a sik balmi nu, hiti an zoh i an mit aa rem deuh lomi an pa kha amah nih a ka tuah ti phun khan rak ti seh cucun hnam tikhin pu a rak si. I a bikin Laimi nih kala rim hi hnam ngei kan ruah dih hna. Sakalum e. Cu kala hmanh ahcun a mui chia nawnmi, a khamul sau nawnmi, a mit tlangmul sau nawnmi, a mit a kuak nawnmi si bang ahcun kan zohnak bang kan ṭih le kan ṭih cang kan hin hnam ngei ti phun kan tuah colh hna cu. Va zoh hmanh u ṭha tein kanmah Laimi pawl nih hin Taluk pawl hi zeitik hmanh ah hnam ngei kan hmu kan hmu bal hna lo Taluk hi. Hnam ngei kan hmu bal hna lo cu. Khiti khin um ve kan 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 thinlung rak kha mu. I cucaah hi kong hi cu kei cu paya hnam um timi hi cu ka lehkhan lo bak mi si. Pakhat kan chim man hna lai. Falam ah sibawi kan rak tuan lio ah hin pakhat nu cu a mor ciammam i sitama nih sin chung lila hmanh ah khan phun phun an van tuah lengmang tuah ko seh kan ti. Si lei zong in na tiah kan thlop ve ṭhiamṭhiam. Asinain an ti kho hlei lo. A ruang cu mah minu kha taktak te cun Mirang holh cun schizophrenia timi zawtnak nei. Schizophrenia timi zawtnak cu thluak kal sualmi khi si. Zeiruang dah kal sual? A duhmi a khen lo caah maw, a tlangval he an um khawh lo caah maw, an i ṭhen caah maw, a si cun thil aa cawk duhmi pawl kha a nu le pa nih an cawk piak khawh lo caah maw, siang kai duhmi ca ah kai khawh lo mi maw, cathiam duh tuk nain ca a cawng ko bu ah a cawn ve a thiam khawh lo caah maw, kha bantuk an thluak aa tuai a chuakmi si. Cu schizophrenia timi hmanh ah cun a dot tampi um. Hebephrenic schizophrenia timi um. A niam deuhmi a chet tiah phunphun chim i mu vai zan ah hngilh khawh lo um hei ti bantuk kha ti phun khan an um. Thinphang bantuk ṭih bantuk an um. Mah a van changtu ah hin vai ah Catatonic schizophrenia timi cu catatonic schizophrenia timi tu cu khen a tlik hna an tli. Mu an dawi hna, thingpar hna an kai. Za cheukhat cun um le na pawng i mi pa kha nam tin chunh ti bantuk te hna pawl theih hna kha an hna nih a theih. An hna an order an theih peng cu. Mah cu va tuah, kha cu va tuah uktu an ngei peng cu. Uktu an ngeih mi nih khan anmah uktu nih a fial ning bantuk an tuah. Cuacun mi cheu cu ruah lo pi hna an chunh hna le an thi ko, an pawngkam mi hna kha cu bantuk tiang khan um khawh mi si. A cheukhat cu kha inn va duah ti bantuk hna order on the duah tak khi bantuk khan um mi cucaah cun kha kha a sin hna kha ṭihnung ngai mi si. Mah a sin in a chung a kai cun paranoid schizophrenia ti paranoid timi an van phak cu amah kha lung a cawlcang ti lo um. Mu it ko a duh le ek zong ei ko a duh le thing zong ei ko hnawmtam zong ei ko saram bantuk bak kan um cang i ni lo phuan lo hna um cang le ek hna na ce hika na ek hna na ce an cu na na ce mah ka pawng cun um ko khite bantuk khan paranoid state an phak cun um min tampi i cu caah cun hnam kong hi cu Laimi nih kan ruah lo a ṭha ve ah thluak ruahnak he aa pehtlaimi si ti kha kan theih peng ding si. I nungak tete tampi kan hmuh ṭheo hna, caan caan hnuh dawh hna ve hna phunphun ah a donghnak cun hnam le tu cu khan ti ko bu zong ah hnam rak si lo. Si kan pek hna i dam min tampi kan khat dam min tampi. A bikin mah bantuk a type tampi bantuk schizophrenia schizophrenia lawng si lo. Zawtnak tampi a niam cem kan chim hysteria te hna in anxiety neurosis te bantuk hna khan tikhin a phunphun khan a dot te then si ve. I hei ruat hmanh Khrihfami kan si caah Evi le Adam nih a kan sermi kan si tikah Aho dah nam ngei la ho dah nam ngei ai lo rut manu. Evi le Adam chung chuakmi kan si cu Khrihfa kan si cu. Cucaah khiti kan tuah tik hna ah khan mi dawhdawh nga te hna zong kha social outcast tuah dawh lo cang cu rut manu. Pasal ṭha ṭha pat dawhdawh hna cucu hnam ngei kan ti pakhat ai ti ahcun mi bia timi cu a ti puang duh ngai ko an va ti a selo bak mi hna kha hnam ngei kan chiah hna i a cheu kha an dawh tuk chaw tlangval nungak te a dawh ngai mi hna kha tlangval pakhat pa nih se nungak pa nih ai uar hnga uar ve tuk lo cu mah kha a molh cang a molh tikah aa molh chih mah mi pa nih bantuk khin a chim a rel kha cucu mi pa lam kha lakhan thangchia cang caw minu lam kha lakah thangchia caw Khrihfa mi kan si Evi le Adam chung chuak kan si Evi le Adam chung chuak mi vialte khan khuachia khuavang he an rak vei le fan hrin ti kan thei lu cu ta cu maw cu bantuk cu cu bantuk khuachia khuavang he an um i fan hrin mi myo nu um hna sa phun dang sang ha i cu ca ma cu ruak sawh hrimhrim hlah u vei ah Laimi vialte hi a tam deuh cu bantuk ruahnak chuahmi hi thuak a tlawm deuh chuakmi si ruahnak a tlawm kan hruh deuh lio chuakmi si Mirang zong ah Bible ca song an rak ṭial lio an ruk an rak hruh deuh lio ve caan si le cu kha kha cu fak piin ruat hna hlah usih um lo um hrim lo tete tampi a caan ngei cu leng kan chim te hna hnga mu tampi ka ton mi um ko cucu a tawinak tein van se selaw nam cu um lo ti pom bak ko.